Bore da, a chroeso i wasanaeth boreol am y Loed Eglwys Dewi Sant ar y trydydd Sul yn hymor y deyrnas, Sul y Cofio. Bydd dwy rhan i'r gwasanaeth y bore yma, sef y rhan gyntaf a bydd yn canolbwyntio ar thema'r trydydd Sul y deyrnas, o ble y daw ein cydernid mewn byd sy'n byrhaus yn newid. Bydd yr ail rhan o'r gwasanaeth yn canolbwyntio ar Sul y Cofio, a'n gweithred ni o gofio rhai a fu farw yn ystod y rhyfel byd cyntaf a'r ail ac yn ystod y rhyfeloedd sydd wedi bod ers hynny. A gweddio am heddwch ac ymrwymo ein hunain i waith heddwch heddiw. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas ein Duw a'i gyfiawnder a'r pethau hyn yn ychwaneg roer i chwi. Halleluia, halleluia. Halleluia, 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 halleluia. Nid ar farran unig byw dyn, ond ar bob gair. Naw o enau Duw ei hun, halleluia, halleluia. Halleluia, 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 halleluia. Gwynau byd y tangnefeddwyr, oherwydd cant hwy ei galw'n blant i Dduw. Deithom ynghyd fel teulu Duw ym mhresenoldeb ein tad, i offrymu mawl a diolch iddo, i wrando a derbyn ei air, i ddwy'n ger ei fron anghenion y byd, ac i geisio ei ras, fel trwy ei fab Iesu Grist, y gallwn gyflwyno ein hunain i'w wasanaeth. Dywedodd Iesu, y gorchymyn cyntaf yw gwrando o Israel, yr arglwydd ein Duw yw'r unig arglwydd, a char yr arglwydd dy Dduw ath holl galon ac ath holl enaid ac ath holl feddwl ac ath holl nerth. Yr ail yw hwn, car dy gymydog fel ti dy hun. Nid oes gorchymyn arall mwy na'r rhain. Gweddiwn. Arglwydd, trwy gyflawnder dy gariad di-gyfnewid, deiwn i'th wyddfod, ymgrymwn mewn ofn o'th flaen, arwain ni arglwydd yn dy gyfiawnder, a dangos dy ffordd yn syth ac yn glir o'n blaen, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd yr holl fyd, gyda thi wrth ein hochr, ni ellir ein hysgwyd, a ninnau'n cael ein harwain gan dy ddoethineb, ni fydd arnom ofn. A thlwybr di o'n blaenau, cerddwn mewn gobaith, gyda thi yn Dduw i ni, llawen hawn. Amen. Ac felly cyffeswn ein pechodau wrth ein tad nefol, a cheisio ei fyddeiant a'i dangnefedd. Ein tad nefol, nid wyt ti byth yn ein gadael, ond yr ydym ni'n aml yn cefnu arna ti. Arglwydd, maddau ni. Fe wyddos ti gydd fy feddyliau'n calonnau, ein dallineb, i'n diffygion ein hunain, a'n diffyg ymynedd o feiau eraill. Arglwydd, maddau ni. Am ein geiriau miniog, am ein meddyliau angharedig, ac am ein cymhellion hunanol. Arglwydd, maddau ni. Am ein balchder mewn llwyddiant, am ein chwewrder mewn siom, ac am ein diffyg gwerthfawrogiad o ddoniau'n gilydd. Arglwydd, maddau ni. Dduw ein tad,
yr hwn sydd wedi cymodi'r byd ag ef ei hun trwy Iesu Grist ein harglwydd, ac sy'n meddmaddau pechodau pawb sy'n wir y difeiriol, a byddai o'i chwi a chryddhau o'ch holl bechodau, a chyniatau chwi ras a nerth yr ysbryd glân. Amen. Y colect ar gyfer y trydydd Sul yn hymor y deyrnas, Gweddiwn. Dad nefol, y datguddiwyd dy fendigaid fab i ddatod gweithredoedd y diafol a'n gwneud ni'n blant i ddiw ac yn etifeddion bywyd rhagwyddol. Caniatáu ni, ar gobaith hwn genym, ein puro ein hunain fel y mae ef yn bir, fel pan ddawd rychefn mewn nerth a gogoniant mawr, a gwneir ni'n debyg iddo ef, yn ei deyrnas o goneddus a thragwyddol. Caniatá hyn mwyn dy fab Iesu Grist i'r hwn gyda thydi ar ysbryd glân, y bo'r deyrnas, y gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yn y dyddiau diwethaf, bydd mynydd tir arglwydd wedi ei osod ar ben y mynyddoedd ac yn uwch na'r bryniau. Dylifau'r bobloedd ato, a dew cenhedloedd lawer a dweud, Dewch, esgynnwn ni fynydd yr arglwydd i deml Duw Jacob, mwyn iddo ddysgu i ni ei ffyrdd ac i ninnau rodio yn ei lwybrau. Oherwydd o Seion y daw'r gyfraith, a gair yr arglwydd o Jerusalem. Bydd ef yn barnu rhwng cenhedloedd ac yn torri'r ddadl i bobloedd cryfion o bell. Byddant hwy'n curo'i cleddyfain geibiau, a'i gwaew ffyn yn grymanau. Ni chyfyd cenedl gleddyf yn erbyn cenedl, ac ni ddysgant ryfel mwyach, a bydd pob dyn yn eistedd dan ei wynwydden, a than ei ffigysbren, heb neb i'w ddychryn, oherwydd gennau arglwydd y lluodd a lefarodd. Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Marc, gogoniant i ti o arglwydd. Wrth iddo fynd allan o'r deml, dyma un o'i ddisgyblion yn dweud wrtho, edrych athro, y fath feini enfawr a'r fath adeiladau gwych. A dwedodd Iesu wrtho, a weled i'r adeiladau mawr yma, ni adewir yma fain ar fain, ni bydd yr un heb ei fwrw i lawr. Fel yr oedd yn eistedd ar fynydd yr olewydd, gyferbyn ar deml, gofynnodd Pedr ac Iago ac Ioan ac Andreas iddo o'r neilltu. Dywed wrthym, pa bryd y bydd hyn, a beth fydd yr arwydd pan fydd hyn oll ar ddod i ben. A dechreuodd Iesu ddweud wrthynt, gwyliwch na fydd i neb eich twyllo. Fe ddaw llawer yn fy enwi gan ddweud, my fi yw,
ac fe dwyllant lawer. A phan glywch am rhyfeloedd a sôn am rhyfeloedd, peidiwch â chyffroi. Rhaid i hyn ddigwydd, ond nid yw'r diwedd eto. O blegyd cyfyd cenedl yn erbyn cenedl, a theyrnas yn erbyn teyrnas. Bydd daeargrynfau mewn mannau, bydd adegau o newyn. Dyma efengil yr arglwydd, moliant i ti o Grist. Bendithio'r arglwydd fy enau di. Bendithio'r arglwydd fy enau di. Bendithio'r arglwydd fy enau di. Edrych, athro, y fath feini enfawr a'r fath adeiladau gwych. Rhan o'r adnod gyntaf o'r 10 o'r efengil yn ôl Sant Marc. Adeiladau gwych. Dydyn ni ddim yn bryn o adeiladau gwych yma yng Nghaerdydd na chwaith yng Nghymru. Ond pa un yw eich hoff adeilad gwych a pham? Castell Caerdydd? Stadiwm y Principality? Canolfan y Millennium? Y Senedd? Y Deml Heddwch? Cadeirlan Llandaf? Castell Coch? Eglwys Dewi Sant. Dyma ond ychydig o'r adeiladau gwych a ddaeth i'n meddwl yn syth pan ddechreuais i feddwl am adeiladau Caerdydd. Mae pob un yn adeilad mawr a chrand, adeiladau i dynnu sylw ac i wneud datganiad. Mae adeiladau gwych yn ffordd o ddangos hyder cenedl a beth sydd yn bwysig iddi. Mae pob un o'r adeiladau a phwrpas i'w cyflawni. Efallai, cawn ein denu hoffi'r adeilad oherwydd ei bernserniaeth, efallai oherwydd ei hanes, neu efallai oherwydd yr hyn sy'n digwydd ynddo. I ryw rai sydd â diddordeb mewn gwleidyddiaeth, yna, wrth reswm, mae'r Senedd yn mynd i fod yn adeilad pwysig iddynt. I ryw rai sy'n hoffi rygbi, yna mae Stadiwm y Principality yn mynd i fod yn adeilad arbennig iddynt. I ryw rai sydd â diddordeb mewn cerddoriaeth ac yn mwynhau gwylio perfformiadau byw, yna bydd gan ganolfan y Millennium dynfa arbennig iddynt. Ac wrth gwrs, mae modd cael mwy nag un hoff adeilad. Un o'r pethau sydd wedi fysynu dros y misoedd diwethaf yw gweld cynifer o creiniau uchel yng nghanol y ddinas, fel bysedd maen yn ymestyn i'r awyr, yno i helpu gyda'r gwaith o adeiladau tyrau uchel newydd, adeiladau tal a chrand, adeiladau gwych newydd, a fydd yn y ddirno'r ddinas a bod yn ganolfannau i fusnes a masnach y dyfodol. Mae'n rhyfedd yr awydd sydd gan y ddynoliaeth i ddangos ei hyder a'i medr trwy adeiladu adeiladau mawr a chrand. Nid yw'r awydd hyn yn newydd o gwbl. Mae Cymru wedi britho gan adfeilion o abatau a chestyll, ac wrth edrych ar yr adfeilion, fe allwn ni ddychmygu'n hawdd mor grand a gwych oedd yr adeiladau hyn yn ei hanterth. Neu os meddyliwn ni am Rhufain neu Wlad Groeg, fe wyddom fod y llefydd hyn yn llawn adfeilion hen demlau a theatrau enfawr a gwych. Mae ei hadfeilion heddiw yn perin i ryfeddu, ond fe fydde'r adeiladau ei hun wedi ei syfrdanu, nid yn unig o'r rhan ei maint, ond hefyd o'r rhan ceinder a safon y gwaith pensaernïol. Ond erbyn heddiw, adfeilion ydynt, a'i hen ogoniant wedi diflannu. Mae rhywbeth digon trist am adfeilion hen adeilad. Maen nhw'n arwyddion gweladwy sydd yn atgoffa nad oes dim sy'n para am byth. Mae mwyafrif o hen gestyll ac abatau Cymru yn adfeilion oherwydd nad oedd ei hangen bellach, a doedd dim defnydd iddynt. Daeth ei gwaith i ben, daeth ei dydd i ben, a dim ond ei hadfeilion sydd ar ôl, fel cysgodion o'r gorffennol. Mae'r adfeilion hyn bellach
yn llefydd o ddiddordeb hanesyddol i ni dreulio awren neu ddwy yn myfyrio ar ei hanes. Ac mae'r darlleniad o'r Efengil y bore yma yn ymwneud ag adeiladau crand a gwych yng nghyfnod Iesu, sef y deml yn Jerusalem. Mae'n anodd i ni heddiw ddychmygu maint y deml, mor fawr ydoedd. Roedd ei safle ar ben bryn uchel yn drawiadol ac yn sicrhau ei bod yn cael ei gweld o bellter, ac yn hael y dwyrain canol agos y byddai'n disgleirio fel deiamwnt. Mor grand a gwych oedd y deml, a roedd yn cael ei ystyried gan rhai fel un o 7 rhyfeddodau'r hen fyd. Mor fawr yw rhai o'r meini sy'n pwyso dros 100 tunnell yr un, y mae arbenigwyr hyd yn oed heddiw yn ceisio difalu sut oedd pobl, heb unrhyw offer mecanyddol, wedi llwyddo i symud y meini mawr hyn a'i gosod yn ei lle ac adeiladu adeilad mor wych. Roedd y disgyblion yn bendant wedi ei rhyfeddu ar gymaint ei maint, ar gwychder iddynt, ddweud wrth Iesu, edrych athro, y fath feini enfawr a'r fath adeiladau gwych. Adeiladwyd y deml i fod yn grand, wedi'r cyfan, dyma oedd canolfan addoli ar Iddewon, a'r deml oedd preswylfod Duw ar y ddaear. Wrth ddod i'r deml i addoli, yr oedd yr addolwyr yn credu ei bod yn esau at bresenoldeb Duw ei hun. Ond yr oedd y deml yn fwy nag adeilad, yn fwy nag addoldy, yr oedd hefyd yn arwydd gweladwy o ffydd a hyder y bobl yn ei Duw. Yr oedd yr Iddewon yn credu tra bod Duw yn ei deml, yr oedd gobaith i'r bobl a dyfodor i'r genedl, gweitha'r ffaith yr oedd y wlad ym meddiant yr Rhufeiniaid. Tra oedd yr Rhufeiniaid yn rheoli bron bob agwedd o fywyd y bobl, eto roedd gan yr Rhufeiniaid ddim dylanwad ar beth oedd yn digwydd yn y deml. Am hynny yr oedd y deml yn parhau'n arwydd o obaith am annibyniaeth i'r Iddewon. Ond mor bwysig oedd y deml iddynt, eto roedd Iesu yn gwybod na fyddai'r deml yn para byth. Byddai dydd yn dod, pan fyddai'r deml yn cael ei dymchwel i'r llawr, heb adael maen ar faen, ni bydd yr un heb ei fwrw i lawr. Fel y gallwch ddychmygu, fe ddaeth y newyddion hyn yn syndod mawr i'w ddisgyblion, a dechreuon nhw boeni'n ddirfawr ymhlith ei gilydd, a gofynnodd 4 o'i ddisgyblion iddo, dywed wrthym pa bryd y bydd hyn oll ar ddod i ben. Pa fath o ddigwyddiad, a fydde'n gallu dinistrio adeiliad mor fawr a chrand, rhyfel, daeargryn, efallai. Fe byddai angen rhywbeth mawr a syfrdanol i symud y meini mawr o'i lle. I'r disgyblion, y byddai dinistyr y deml yn golygu mwy na cholli adeilad. Y byddai hefyd yn golygu colli arwydd gweladwy o hunaniaeth yr Iddewon. Roedd y disgyblion yn poeni y byddai dinistyr y deml yn golygu diwedd y byd. Fe ddinistrwyd y deml yn y flwyddyn 70 ar ôl Crist, bron i 20 mlynedd ar ôl croeshoeliad ac atgyfodiad Iesu. Daeth y milwyr Rhufeinig a dymchwel y deml i'r llawr, heb adael maen ar faen, ac gyda'r unig rhan o adfeilion y deml sydd ar ôl hyd heddiw yw mir yr wylofain, lle mae Iddewon a phobl o ffydd yn ymgynnull o'i flaen i weddio. Ar un ystyr, yr oedd dinistyr y deml yn golygu diwedd y byd. Diwedd byd ac addoliad y deml, diwedd yr adeilad, diwedd yr offeriadaeth Iddewig, oherwydd heb deml i wasanaethu ynddi, roedd gan o'r offeriad ddim i'w wneud. Diwedd y deml fel arwydd gweladwy o bresenoldeb Duw ymysg ei bobl. Roedd dinistyr y deml yn dro ar fyd o ddfnadw, ac yr oedd yn cyfnod tywyll iawn yn hanes pobl Israel. Ond nid oedd yn ddiwedd y byd. Fe barhaodd y ffydd Iddewig heb y deml yn Jerusalem, esblygodd gan addasu yn ôl y galw. Mor bwysig yw'r adeilad a'r hyn y mae'n ei gynrychioli, eto yn bwysicach byth yw'r hyn sy'n digwydd ynddo. Ac wrth gwrs, mewn cyfnodau o ansicrwydd, cyfnodau fel y cyfnod yr ydym wedi teithio trwyddo yn ystod yr 20 mis diwethaf, neu wrth i ni gofio heddiw am sul y cofio ar 2 rhyfel byd, roedd y cyfnodau hyn i gyd yn cyfnodau o ansicrwydd i bawb oedd wedi byw trwyddynt.
I nifer yr oedd yn teimlo bod diwedd y byd wedi cyrraedd a do. Fe ddaeth newidiadau mawr i gymdeithas ar ôl y rhyfel byd cyntaf a'r ail. Rhai newidiadau ar gwell ac eraill er gwaith. Daeth tro ar fyd i nifer eilwyd, ac mae'r holl gofebion coffa yn ein atgoffa ni o'r galar a ddaeth i bron pob pentref a thref yng Nghymru yn ystod y ddau rhyfel byd. Ac wrth i ni deithio ymlaen heddiw, fe wyddom fe ddaw newidiadau oherwydd y pandemig, mae hynny'n anochel. Ond i ba le bynnag yr awn, trwy'r ansicrwydd, trwy'r teimlad o golled, trwy'r cyfnod o newid yn ein bywydau, y mae Iesu'n gofyn i ni beidio â chyffroi, i beidio â digoloni, i beidio â syrthio i feddwl fod popeth ar ben a bod hi'n ddiwedd y byd. Does dim diben yn hynny. Yn hytrach, mae Iesu'n gofyn i ni, fel y gofynodd i'w ddisgyblion, ymddiried yn ddoef, i fyw yn ei oleuni a pharhau ar gwaith o rhannu ei gariad. Pan nawn ni hynny, fe ddeiwn o hyd i'r cadernid sy'n ein cynnal, y cadernid digyfnewid mewn byd o newid, y cadernid nad oes angen teml arno, sef cariad Duw, y cariad hwnnw a brofwn trwy ein ffydd yn Iesu Grist. Amen. Sy'n llifo fel yr afon, llifo drwy ti a mi, llifo allan i'r anialwch, rhyfyd bellach daeth i ni, rhyfyd bellach daeth i ni, cariad sy'n llifo fel yr Gweddiwn. Arglwydd Tregarog. Gweddiwn dros dy eglwys ledled y byd. Gad i bawb sy'n cyffesu denw, gael ei huno yn dy wirionedd, a byw yn gytun yn dy dangnefedd. Dduw cariad, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros arweinwyr, llywodraethwyr a phobloedd. Tywys yr holl genhedloedd yn ffordd cyfiawnder a heddwch, fel y dysgant sa'n trydeddu ei gilydd, a chyd fyw mewn heddwch a chytgord. Dduw cariad, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros y ddeiar a'n hymgylchfyd, yn enwedig y bydd y penderfyniadau a'r addunedau a wnaed yn y COP26 yn cael ei gweithredu lles y creiad a'r ddynoliaeth. Disgyn i barchu dy greadigaeth, i ddefnyddio eu hadnoddau'n ddoeth, ac i warchod ei chyfoeth a'i phrydferthwch,
lles ein gilydd ac gogoniant I ti. Ddiw cariad, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros bawb sydd â'i bywydau ynglwm wrth ein bywydau ni. Plana nhw'n barch a chariad tuag at ein gilydd. Cymorth ni weini ar bawb mewn angen, ac I wasanaethu Crist ynddynt hwy. Ddiw cariad, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros bawb sy'n dioddef mewn corff, meddwl ac ysbryd. Rwyddint ddewrder a gobaith I ymgynnal, adfer hwy yn ôl dewyllus, a thywys hwy lawenydd dy iechawdwriaeth. Ddiw cariad, gwrando ein gweddi. Gweddiwn gyda'n gilydd. Nefol dad, diolchwn I ti am ein cartrefi a'n teuluoedd, am fwyd a dillad, ac am bob hapusrwydd y gall rieni a phlant a'i rannu. Gofynnwn am ithgariad ein hamgylchynu, a thofal ein hamddiffyn, ac am gael adnabod dydang nefedd bob amser. Arglwydd yn dy drigaredd, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab, Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Fel y dysgodd ein iechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus, ein tad, hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan I seiddot ti o'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fi'n offeryn dy hedd, lle bo casin ebdobath gariadu, a lle bod agrau gadin bod a gwen, cyfannu'r holl raniadau boed I mi. O arglwydd yw na dim geisio dim, gan eraill eithrodd I boed I mi. Na boed I'm hawlio dim I mi na byd, ond rhoi eraill fy fomraint o hyd. Ior gwna fi'n offeryn dy hedd, lle bo amheuaeth boed I'm ddangos ffydd, a lle bo gofid ofath o baith di. Dwellwch boed I'm dod â golau fydd. Ac felly fe drown at ein gweithred o gofio. Ni chyfed cenedl gleddyf yn erbyn cenedl, ac ni ddagasant rhyfel mwyach. Rhodia pob un o'r cenhedloedd yn enw ei diw, ac fe rodiwn unnau yn enw'r arglwydd ein diw dros byth. Gadewch I ni gofio rhai a laddwyd yn y rhyfel byd cyntaf, yr ail rhyfel byd, a rhai a laddwyd mewn rhyfeloedd ers hynny. Ni hyneiddiant hwy fel ni a dawyd, ni ddwg oed iddynt lidded na'r blynyddoedd gollfarn mwy, pan elo'r hael I lawr ac ar wawr y bore, ni a'i cofiwn hwy, ni a'i cofiwn hwy.
Pan ddychwelwch adref, dwedwch hyn amdanom ni, mae mwyn eich efori chwi, rhoddaso mae'n heddiw. Ymgyflwynwn ein hunain o'r newydd i wasanaethu Duw a gwasanaethu ein cyddynion, i gynorthwyo, calanogi a chysuro eraill, a chefnogi'r sawl sy'n llafurio i ymgeleddu'r anghennus ac i geisio heddwch a ffyniant i'r cenhedloedd. Arglwydd ein diwan tad, a ddynedwn dy wasanaethu di a'r holl ddynol ryw yn achos heddwch, o gyflawni anghenion a lleddfu dioddefiadau pobl clod i thenw di. Arwain ni ath ysbryd, rhoi ni ddoethineb, rhoi ni wroldeb, rhoi ni obaith, a chadw ni'n ffyddlon yn awr a hyd byth. Amen. Bydded i Grist y brenin a'ch gwneud yn ffyddlon a chrif i gyflawni ei wyllus a chydwyn i deyrnasu gydag ef yn ei ogoniant, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, a fôn eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.